Jau sun Chiara Kimmer dalla Turgovia e vai 14 onns. Jau vi emprender romontsch per miu lavur finala. Angefangen hat es damit, dass wir eben erfahren haben, dass wir das machen müssen und ich so, ich will irgendetwas mit Sprachen machen. Zuerst wollte ich Nieder also Holländisch lernen. Das ist dann aber nicht so gut gekommen, weil ich habe gefunden, ja, okay, was bringt mir da und wie wollte ich das wirklich gut lernen. Dann haben wir überlegt, Italienisch und dann habe ich gefunden, nein, ich will etwas Spezielles, weil ich möchte halt später zum Schweizer Fernsehen arbeiten und ich möchte gerne alle vier Sprachen können. Das ist halt einfach ein tolles Gefühl, wenn man das kann und ich kann gerne Sprachen. Perquai es ella quia illa sesavla classa a Mustér in Surselva. Quia viva ella uossa per duos eivnas ed imprenda rumantsch. Am Anfang war es schlimm. Ich bin die erste Lektion, ich bin reingesessen, ich habe nichts verstanden. Ich bin einfach nur dort gesessen und habe gedacht, hey, was hat er gesagt? Aber jetzt geht es langsam immer besser, versteht und ist schon richtig gut. Reden ist eher das Problem. Oz imprendan els proverbis sursilvans e ston dafatta far ün pitschen toc da teater per declerar al proverbi. Chiara, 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 Chiara. Has du schon fatg pensums? Sì, ja vai. Sas, jeu hai aunc buc fatg ils pensums. Ed jeu stuess immediatamain enzeniu, also hast du temps oz? Sì, ja vai. Mir fällt es eher schwer, die Aussprache, dass ich es so richtig betone und dass ich das richtig sage. Oder ich versuche es aus irgendeiner anderen Sprache abzulenken, dass das Wort irgendwie Ähnlichkeit hat mit dem Wort in der anderen Sprache. So geht es eigentlich relativ gut. Per as concentrar dal tot sün imprender rumantsch es Chiara quia illa sesavla classa, schabain ch'ella es üna scolara da la terza secundara. Es ist mega lustig. Also, ich habe es mega gut mit ihnen. Ich finde es cool, dass sie mich so aufgenommen haben und nicht irgendwie denken, oh, sie ist älter, mit der reden wir nicht. Sie lachen mich oft an, wenn ich etwas nicht verstehe oder helfen mir oder reden mit mir. Ich finde es lustig, sie reden mit mir Romanisch, aber ich gebe Deutsch als Antwort und sie verstehen es. Das ist ein cooles Gefühl. Eir sch'ella dà amo resposta per tudais-ch haila imprais fingià blers pleds e nu lain güsta far üna pitschna prova per verer quant ch'ella sa uossa davo ün'eivna. Esser cun na finala. Jau hai num bu haver suenter ver ai via ottadora nua. Po, üna vaira schurma. Ed amo ün'eivna, lura es l'aventüra rumantscha a fin per Chiara. In mincha cas pel mumaint. Ella piglia però in mincha cas cun sai ün pa rumantschia illa Turgovia. Ganz klar Musik hören. Ich finde das mega cool. Ich höre mega gerne romanische Musik. Dann haben wir mal überlegt, Giganto. Ja. Und was gibt's noch? Ja, das ist einfach so das Haupt. Ich habe mir jetzt auch da ein bisschen Tipps geholt von den Gleichaltrigen, was die so für Musik hören. Und dann ein Buch lesen, das würde ich gerne mal machen. Der Herausforderung würde ich mich gerne mal stellen. Und ich komme in den Sommerferien noch mal 2 Wochen hier in die Ferien mit meinen Eltern. Und dann lerne ich halt auch noch mal ein bisschen Romanisch.